Robert Sanjay thinjilamlaga yumda sankisi haiba yadaduna adum chatkre. Robert chatkebaga Sanjay imungda changdabida thoibida call tawri amadusu adum sat paikhalai. Taye tabata da balairi ne noigi namungse moong ama tawri ne. Kari moong tawri no. Nupido noi tamjagi fashion soidana oiramni ba. Fazai tasengna fazabini. Suke kedana fazai. Kusengbi yashin tashin ba amata yaudana fazai. Kanai nupino fazari duba. Kaino mari makong samnadaba wangak tangangi duba. Natu kanau narurage. Ngai khomi isogdo amta langkino me. Noi tamjana ne hek chatli haido. Nupigi manakta soidana oiramane ba. Hojisune hidakta gi achapotagi gari mapot ama hondaruini. Ado ekoi tamjagi patient oiradi kokta khitang tawramoidro. Tawramasu pharamdong mali ngasagi moongdo. Ado aine fagi tawbadane kari soikrabano khangde kappage mungdane chinsinkibai wani. Matuna thawai nungai khidabadagi noigi jaga bundu manbado mamit managado aksangangaga tawkhibani. Waga ngangjarunuko kupak sajasani natraga moisi amata ngawba nungaitena moi ani mangawmi jalo. Tanjaduda gate the gari horn kongbagi makul tarai. Thaibina yora mali gari makul tai amti lukige ko aikoi palemgania amu khatnaruba soiroi. Asi managa aikoi tamcha uba yadrabani ngangdoigi mayaka khalla leibani. Ho yenguro tumlamdai dane message taramba kauni. Ho yari thamo. Animak phone thamnakre. Thaibina praprup chenthorappada mamana gate hangduna leirami. Robert su gari du sangoida khamli. Gari khamlamlaga walang amata ngangdabi praprup changki. Thoibidi hana khanglabanina mabungi maithongdusu yenglibani. Karamba mami tabano haiduna. Khangli madudi mahaki mabung asi nungaitaba charangnaba mipaizaba pulap punsinkiduna mamai sungangle. Machana maithong ama tawraga walan amata ngangdana changkibaduda mama memchasu prapaptanarei. Memchana ibunga icha kaidoragene namaiga ngangsilidubo nasangamdabra. Robert kaishu kumlamdabi stair adu fatfat kakhatki. Magi room tamna memchasu machabu kauduna tanai. Ibungo kaidoragi minangbo nasangamdabra. Chak loire chathoklaro guli ama chasinaba. Robert to sukom kumlagte magi chatpham thokpa adumak chatli. Somdana thoibina mamabu kauri. Ma silao kumsukumdabasibu koi kauri sa tandra khangde. Memcha machanu pidalauri. Hai nang masune ibok saraga leino nabungi chakto semamo. Thoibi murum soli ekoi palem sidine ilabani. Memcha prabab changsiladuna machagi laibakta amuk pairagi yingli. Laibak sisune sagum tawine. Sese tumo imane champut pupirake. Robert huri loktoke tawrambado lebladuna mama bu konbai inboi tawraga inthorai. Ima engakta tongge ihalagano. Hoine ado. Robert mama gi wadu tadana thongdo gamlauna lonsinkre. Memchana haima guli chandiba hairaga ngawrabo. Aina pamjede haidoni. Angao phai mayamga loinabadane isa singawrabani ba. Thoibi mamagi moongduda nokningi. Ima nang hanamda charakho gulido. Ai dikedo we chadoi ba. Nabung angawbase masa nungai trisigi chaw haibani ne. Yade. Ho nang sutumi leinabane charo law haiba. Hey, masigi angangse soiroi mase. Namana chadum ngangmina horo. Ai di tumnurage. Puksu thale nungthilne achapum em chakhibagi. Memcha khaidau sawningna hairei. Ichani pokpasibune kaino khangdre nupasina angawba ahida kapchaningeda. Robert thongdulon siladuna phamungda makhongdu yantharaga tumina family
mathanta wakhalso maon khali. Mana waba uraga aina hena warisina kaige. Magi mitlu pirangdu uraga aige thamoisida chaina faurisina kaige. Aina magi wakhalda ongduna larisina kaige. Aigi wakhalse itanta gyan tajadre. Haujisu mabo kaplamkidra. Haukiba thodoksindo ningsinglamgadra. Kaigino aigi thamoisina asuk yamna hainaba yaraktrisibo. Dialaba matamsida aina mabu asuk khoidarubano. Masibu nungsiba haidura. Aigi wakhalsina mabu hena wahangadra. Ai kari tawgane. Wakhal mayam asina Robert masadu nantharakle puba thangba ngamdre. Tapna mohagwaladuna barum changduna irujathokre. Tawfam khangdraduna amuk TV do thagatuna yingli. TV da mitfam thamlabaso wakhal du laikai koiri. Numit chupa ma wakhal mafang khalingai haukiba khangaude. Daibang pumbaso amam vatiana kupsinkre. Nongdol thaki thaja thawan pumbana daibang pumbabu sumlakle. Kaina thangdadi Robert so Nindra Devi imana sumbiduna daibangi awana pumba kauduna nungaina tungkun tankre. Mathangi numitni Akash ki yumdani Rita machagi kada changai. Rita na Ibungo ngasi noi pabung Ranbirdo macha nupi Sonia ga lakni haibani. Hagolo mi yoraklani ye chakasida sadoini. Akash kumlakte hagot paso hagotte. Mi yoraklani ikai ko thuna hagolo. Hairamlaga thokre. Akash tanbana loire. Sonia gi mapa Ranbirga magi mapai lukhoiga ngaisen oinaba apamba phongdongnai haiba maha khangi. Tanna hogotuna machin mayadi singlure. Phamungdu sitnana loisilamlaga tumina famduna lei. Makhada mi langbagi makhol tai. Sonia khoi soidani yoraklamlani haiba maha gyan tai. Tanjaduda Mama Rita makhadagi korai. Ibungo kaidorino nangbo makhada kumoo. Noi pabung Ranbir laene machanupi Sonia siyauri. Akash mama na nganglibadu taraduna murum soli. Ngasai na lakni haramaduna kem khangdabi saine yamma fabige sadana khonjelga mengrine. Akash fajadre khanduna tana kumlai. Kauda yade haibagum Ranbir don sinduna kauri. Babo Ranbir na ichade mathausin khibadagi unabaga phangkidrene. Akash kumde nokfet tamak tauri. Ranbir na sida laune ipagi nakta phamlu laune ipai chawari sasi. Akash yam tanna changsiladuna Ranbir gi nakanda phamli. Ranbir na wari kaya sari. Akash so tarira tadrira khangde hoi haiduna aduma khumli. Sonia di Akash po lona yingzai. Adubo nupa oiba mahaknadi hanna fawa yenglaktabaduda mapungninda warauzari. Wakhalda sukhali. Kaino sukye hingengaktabasibo aigi fazabasi unrazalo ikai zalane. Ado ada khangde aidi ngauri ipana supamle aina supamle. Sonia mathanta momo nokjai gyan tarakpada mina ukidra khanduna koyeng amuk yengli. Ranbir gi mapa machasu ngayaktang leramlaga hankre. Numidangi cha ngaibo oina Akash mapaga TV yengli. Lukhoi tapna machada wa hudorei. Ibungo baba wa khar haige. Baba kai wano ngasai pabung Ranbir lami do adu kai dorage. Thaina iga maga maruk oiribase mari se tatna danaba ainu pithiroi. Nangisi ipagi wakakli bhaidura. Baba wakak chabagi natte chumnata aigi fireto khangan bani. Rita si yausilai. Karigini bungo nang nangangna saknaba sukya yadrisibo. Lukoina
Mama, ngai ko nang yaurokino. Rita wa khara nganginglabasу tumina laikre. Lukoina makha tarai. Ibungo, namaga igagidi nang natana kanasu laitene. Maram aduna ichabune karisu su heningde. Hiram khuding mithoi mihenbu oihaningi. Nanggi afamba khuding pangthokidaba yaubra. Supnatagi wafam amakhak adu natana. Wafam ado yakide haibagi natra. Ngasi fawba nangna akhoi waroriba. Ichagidaba matik chaba imau pamlubani. Amadi marup amagi mafamda pikiba thajabado manganingdabani. Fare, ichagi phirep na honglabadi aina kaidawroni. Ahal matam osilaklaba chahi ni pusurabani. Chahi matang asida mimang thokna chopa nang batabani. Ngangthokkiba wa ngaktana hinggadabagi saro itopta sijakrage. Aduga nanggi apamba tahoro. Asi hairamlaga Lukoi magi roomda changkre. Akas tumina wa ngangdana lehori. Rita su ngasidi saw langkidre. Rita na arangarakta ngaurabasu. Lukoi di arangarakta mithakpa nate. Supnatagi haidokkiba wa ngakpa pamba marupki thajaba manganingdabana lusiba mamo oina laushinkidabani. Rita na kharaga pamdabaga mapa oikibani. Lukoi chak loire charasi haibasu yakidre. Thong hangu haibasu takidre. Hanjin kaubasu khumlakidre. Rita di kangwang tawba horakli. Ibungo, nang bosu yamna anam kalise kaigino. Napa na mai koise hanaga nang pelagi haibro. Napa se pantanungda thoklabadi nang tumda ningam hore ko. Napa se amta ko haibane. Ibungo nang bo. Akas makol thokna kablakle. Baba, nachalanjare baba. Ngasi fawba hinglakpasida ngabana nachagi awatpa amata lehelagte. Adubu nachadi kaisu tawjaba ngamjadri. Babana haibado ai yarage. Masina babana nachabu yokpirokpagi laman khajiktak oirabasu singba sakjarage. Baba, thong hangbiyo. Ai babana haibado ai yarage. Lukoi thongdu tapna hangdorai. Baba, ai yare luhongbado. Baba imagi mai choptanaba ai sone aga luhongbado yarage. Masigi matungda aina lawrpa phireptadi nachabu arogano. Si hairamlaga Akas magi roomda praprap kakhatkre. Lukoi ge Rita gadi machagi aroibagi wahaido laushinba yaudrabra natragana tahodrabra maduda khanjinkhidre. Supnatagi luhongbadu yari haiba wahaiduna harauhankre. Akas magi roomda changaktuna hangat handa chatli. Mapidusu lepa laitana sinthari. Khangba waraba thamoidusu makol thokna kablakle. Magi kagi leiriba balcony matektuda amuk thorakli. Pothapam khangdraduna pothapam thirakli. Phone du langthoklaga hotel manungda Lucibu konduna namkiba photo du yengli. Tumli Lucina magi pambomda mongkhangnaduna mathanta muk soli. Thoi nang ningasisu ningaidana tumli. Adubu dadadi wari. Dada kaidaw haibano. Nang tumina laikino. Dada kari firep law haibano. Punsi tangkak amada. Ima babagi ay bisamna. Kong si punsin kibana. Nang gidamak lipkidi haiduna. Nang dingasisu dada buwarang ramgani ko. Nang bukaram lelibagi. Nungay na layo ko. Ay na nang bu. Kudong tiba nang handing kidabani. Thamoy kan basado na nang buin thokibani. Mikuk aduda fangkiba chainado nang di khanglam naroy ko. Isase asibaga pangkhag oikrabani. Maming tagi hingli bahaydune. Phone gir screen da mapi adu tamna tarakli. Amokso satay thokli. Pothafam khangdraduna Rocky da phone tawrai. Rocky na. Hello, bye. Bye. Ay hojik kari to haibano. Rocky pakhana. Bye. Nang kaidawrage? Akas kapladuna hairagli. Bye. Ay ang wari. Ay kaidawdoino. Nangam tayo. Ay kaidaw haibano. Bye. Ngay ko. Nasado hanang control to ko. Nang kaidawrage? Ay ngonda fazan hayo. Ay gitamoy sibu. Lamyam helabra. Mogi atang aktrabadi. Mama mapahat pagipap.
ꯐꯪꯉꯨꯁꯨ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯦ ꯑꯩ ꯀꯩꯗꯧ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣ ꯏꯃꯥ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯌꯥꯊꯪꯅ ꯀꯟꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯊꯃꯣꯏꯒꯤ ꯅꯤꯡꯉꯥꯏꯅ ꯀꯟꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯩꯗꯧ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣ ꯄꯣꯛꯄꯤꯕꯒꯤ ꯂꯃꯟꯗꯤ ꯇꯣꯟꯁꯤꯠꯂꯦ ꯈꯖꯤꯛꯇꯕꯨ ꯁꯤꯡꯕ ꯉꯝꯗꯕꯗꯤ ꯈꯟꯅ ꯑꯩ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯗꯣ ꯑꯌꯥꯕ ꯄꯤꯈ꯭ꯔꯦ ꯚꯥꯏ ꯑꯩꯒꯤ ꯐꯤꯔꯦꯞꯁꯤꯕꯨ ꯂꯥꯜꯂꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯐꯩ ꯀꯩꯅꯣ ꯏꯃꯥ ꯕꯕꯥꯁꯨꯅꯦ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯕꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯤꯡꯕ ꯊꯨꯡꯍꯟꯕꯅ ꯐꯔꯦꯗ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯁꯤꯗꯤ ꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯆꯥꯎꯏ ꯚꯥꯏ ꯑꯩꯅ ꯀꯔꯝꯗ ꯊꯣꯏꯕ ꯀꯥꯎꯔꯗꯨꯅ ꯂꯝꯂꯥꯟꯕꯤ ꯃꯥꯒ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯂꯩꯄꯨꯟ ꯁꯦꯝꯒꯗꯕꯅꯣ ꯔꯣꯀꯤꯁꯨ ꯋꯥ ꯍꯥꯏꯐꯝ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯀꯥꯁꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯏ ꯚꯥꯏ ꯅꯪꯁꯨ ꯑꯝꯇ ꯈꯜꯂꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯐꯤꯔꯦꯞꯁꯤ ꯆꯨꯝꯂꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯥꯎꯁꯤ ꯇꯥꯔꯒ ꯊꯣꯏꯗꯨ ꯀꯔꯤ ꯑꯣꯏꯅꯤ ꯃꯥꯅ ꯑꯩꯕꯨꯗꯤ ꯃꯄꯣꯛꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥꯔꯧꯈ꯭ꯔꯅꯤꯀꯣ ꯑꯩꯒ ꯊꯦꯡꯅꯔꯨꯕꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯋꯥꯍꯟꯕꯤꯔꯦ ꯔꯣꯀꯤ ꯇꯝꯅ ꯁꯣꯜꯂꯤ ꯍꯦ ꯏꯁꯣꯔ ꯅꯪꯁꯤ ꯐꯠꯇꯦꯗꯀꯣ ꯑꯁꯨꯛ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯖꯕꯁꯦ ꯅꯪꯗꯅ ꯍꯦꯛ ꯂꯥꯞꯐꯜꯂꯤꯗꯀꯣ ꯚꯥꯏ ꯏꯁꯣꯔꯗ ꯇꯥꯏꯅꯒꯅꯨ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯅꯠꯇꯤꯌꯦ ꯑꯍꯦꯟꯕ ꯄꯥꯝꯕ ꯑꯆꯥꯎꯔꯝ ꯄꯥꯝꯕ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯂꯣꯟꯆꯠꯅꯤ ꯐꯔꯦꯁꯦ ꯚꯥꯏ ꯍꯧꯈꯤꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯀꯥꯎꯕ ꯇꯝꯂꯁꯤ ꯂꯥꯛꯀꯗꯕ ꯇꯨꯡꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤꯅꯦ ꯈꯜꯂꯁꯤ ꯅꯊꯟꯇ ꯋꯥꯈꯜꯅꯦ ꯄꯪꯀꯟꯗ ꯈꯟꯖꯤꯟꯒꯅꯨ ꯆꯠꯀꯗꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯂꯝꯕꯤ ꯌꯥꯝ ꯁꯥꯡꯂꯤꯌꯦ ꯐꯅ ꯀꯨꯏꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯊꯃꯣꯏꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕꯗꯨ ꯔꯣꯀꯤꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯄꯥꯎꯗꯝꯂꯤ ꯔꯣꯀꯤꯁꯨ ꯑꯀꯥꯁꯀꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯈꯪꯂꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯥꯕꯤꯔꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯍꯦꯟꯖꯤꯟꯅ ꯈꯟꯗꯅꯕꯁꯨ ꯊꯦꯝꯖꯤꯟꯕꯤꯔꯤ ꯁꯣꯝꯗ ꯔꯣꯕꯥꯔꯠ ꯂꯨꯁꯤ ꯍꯣꯏꯗ ꯆꯠꯂꯨꯒꯦ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯤ ꯏꯔꯨ ꯂꯨꯖꯊꯣꯛꯂꯗꯨꯅ ꯃꯐꯤ ꯃꯔꯣꯜ ꯍꯣꯡꯗꯣꯛꯂꯒ ꯃꯈꯥꯗ ꯀꯨꯝꯂꯛꯂꯤ ꯃꯦꯝꯆꯥꯅ ꯀꯥꯏ ꯆꯠꯇꯣꯏꯅꯣ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯣꯞ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯗꯥꯏꯅꯦ ꯊꯕꯛ ꯑꯝꯇ ꯆꯠꯂꯨꯒꯦ ꯆꯥꯛ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯆꯥꯔꯒ ꯆꯠꯂꯣꯗꯅ ꯀꯣꯟꯅ ꯆꯥꯒꯦ ꯆꯥꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯤꯌꯦ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯊꯣꯏꯕꯤꯅ ꯏꯃꯥ ꯀꯥꯏꯗꯅꯣ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤꯁꯤꯕꯣ ꯈꯪꯖꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯗ꯭ꯔꯦꯗ ꯆꯥꯛꯀ ꯆꯥꯅꯤꯡꯗꯦ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯆꯠꯂꯝꯃꯅꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯀꯥꯏꯗꯅꯣ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯗꯥ ꯁꯟꯖꯦꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯍꯦꯛ ꯍꯦꯛ ꯆꯠꯂꯤ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯃꯦꯝꯆꯥ ꯌꯥꯝ ꯈꯪꯅꯤꯡꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯕꯦꯝ ꯑꯁꯦꯡꯕ꯭ꯔꯅꯦ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥꯗꯣ ꯀꯥꯏꯗꯩꯅꯣ ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧꯅ ꯈꯪꯗꯧꯏ ꯍꯥꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯔꯤ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯕ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯅ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯏ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯍꯔꯥꯎꯕꯅ ꯁꯤꯔꯦꯗ ꯊꯣꯏꯕꯤꯁꯨ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗꯨꯗ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯌꯥꯎꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯥꯝꯆꯥꯒꯤ ꯄꯦꯁꯦꯟꯅꯦꯌꯦ ꯈꯔ ꯍꯩꯇꯕ ꯈꯨꯟꯗꯩ ꯑꯣꯏꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯝꯗ ꯍꯥꯟꯅ ꯆꯦꯜꯂꯨꯔꯒ ꯄꯤꯅꯗ꯭ꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯩꯅꯣ ꯃꯁꯛ ꯐꯖꯕꯒꯤ ꯍꯧꯅꯕꯤ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯈꯔ ꯊꯣꯛꯂꯨꯕꯗꯒꯤꯅꯦ ꯗꯤꯄ꯭ꯔꯦꯁꯟ ꯅꯥꯔꯣ ꯑꯣꯏꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯐꯔꯦꯌꯦ ꯃꯦꯝꯆꯥ ꯁꯥꯎꯒꯠꯂꯛꯏ ꯀꯔꯤꯅꯣꯅꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤꯕꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯆꯥꯁꯦ ꯃꯥꯡꯉꯦꯗꯅ ꯁꯤꯒꯨꯝꯕꯁꯦ ꯊꯣꯛꯇꯅꯕꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯁꯤꯟꯐꯝꯁꯦ ꯄꯥꯝꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯦꯕ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯀꯔꯤ ꯁꯥꯔꯦ ꯏꯃꯥ ꯅꯆꯤꯟꯊꯤ ꯍꯥꯏꯅꯤ ꯃꯁꯛꯀꯗꯤ ꯈꯨꯠꯅꯨꯡꯁꯤ ꯑꯃꯅꯤ ꯍꯥꯏꯁꯤꯅꯤ ꯗꯥ ꯁꯟꯖꯦꯁꯨ ꯎꯔꯦꯌꯦ ꯍꯩ ꯇꯥꯅꯤꯡꯗꯦ ꯅꯪ ꯃꯁꯨ ꯅꯤꯆꯩꯁꯤꯅꯅꯦ ꯁꯥꯟꯗꯔꯛꯀꯅꯤ ꯏꯃꯥ ꯅꯪꯅ ꯈꯪꯗꯕꯩꯅꯦ ꯃꯤ ꯃꯁꯛꯇꯣ ꯉꯥꯎꯋꯦ ꯍꯥꯏꯁꯤꯅꯤ ꯅꯃꯥꯏꯗꯨ ꯀꯥꯏꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗꯅꯦ ꯆꯠꯂꯣ ꯑꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯟꯖꯦꯗꯨ ꯈꯪꯅꯤꯕ ꯂꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯈꯤꯁꯅꯨ ꯑꯗꯨꯝꯕ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯅ ꯁꯞꯄꯣꯔꯠ ꯇꯧꯔꯤꯅꯦꯕ ꯏꯃꯥ ꯗꯥ ꯁꯟꯖꯦꯗꯤꯅꯦ ꯀꯩꯝꯇ ꯈꯪꯖꯗꯕꯅꯦ ꯉꯔꯥꯡ ꯅꯍꯥꯟꯗ ꯈꯪꯗ ꯉꯥꯏꯔꯤꯅꯦ ꯆꯠꯂꯨꯀꯣ ꯅꯪ ꯆꯠꯂꯁꯨꯅꯦ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯈꯤꯒꯦ ꯆꯥꯛ ꯂꯥꯝꯃꯦ ꯅꯣꯏ ꯅꯄꯥꯒꯤ ꯆꯥꯛꯅꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯄꯥꯗꯣ ꯅꯪꯒꯤꯗꯤ ꯅꯋꯥ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯃꯁꯤ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤ ꯁꯣꯏꯔꯣꯏꯅꯦ ꯃꯁꯦ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯊꯥꯕꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯣ ꯉꯝꯖꯔꯔꯣꯏ ꯅꯪꯅ ꯑꯍꯜꯅꯤꯅ ꯅꯪ ꯍꯥꯟꯅ ꯆꯠꯂꯝꯃꯣ ꯑꯩ ꯀꯣꯟꯅ ꯂꯥꯛꯀꯦꯕ ꯑꯍꯟ ꯑꯀꯣꯟ ꯀꯥꯏꯅꯔꯨꯁꯦ ꯃꯦꯝꯆꯥ ꯁꯥꯎꯅ ꯆꯝꯄꯜꯗꯨ ꯂꯧꯊꯣꯛꯂꯒ ꯊꯣꯝꯂꯛꯏ ꯁꯤꯔꯦ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯀꯟꯅ ꯆꯦꯟꯈꯤ ꯃꯦꯝꯆꯥ ꯃꯊꯥ ꯁꯥꯔꯦ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯆꯥꯁꯤ ꯅꯤꯡꯈꯤꯕ ꯍꯣꯡꯒꯟꯗꯦ ꯃꯥꯅ ꯐꯅ ꯉꯥꯡꯂꯕꯁꯨ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯂꯤ ꯔꯣꯕꯔꯠꯅ ꯂꯨꯁꯤꯈꯣꯏ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜ ꯌꯧꯔꯛꯄꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯑꯅꯤ ꯔꯣꯕꯔꯠꯇ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯣꯏꯅ ꯈꯟꯖꯤꯜꯂꯨꯗꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯪꯂꯛꯂꯦ ꯁꯪꯒꯣꯏꯗ ꯄ꯭ꯔꯤꯌꯥꯁꯨ ꯐꯤ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤ ꯁꯨꯝ ꯂꯣꯏꯅꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯍꯥꯟꯅ ꯏꯀꯣꯏ ꯀꯣꯏꯔꯝꯕꯗꯨ ꯀꯣꯏꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯔꯣꯕꯔꯠꯁꯨ ꯑꯗꯨ ꯃꯉꯥꯏ ꯔꯣꯕꯔꯠ ꯂꯥꯛꯂꯤꯔꯣ ꯍꯣꯏ ꯁꯨꯔꯦꯁꯇꯤ ꯊꯕꯛ ꯆꯠꯈꯤꯕ꯭ꯔꯣ ꯆꯠꯈꯤꯌꯦ ꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯏꯃꯨꯡꯗꯒꯤ ꯇꯨꯜ ꯑꯃ ꯂꯧꯊꯣꯛꯂꯗꯨꯅ ꯁꯤꯗ ꯐꯝꯁꯤꯁꯦ ꯔꯣꯕꯔꯠꯅ
tuldu khitang chingthokladuna phamli imung lomda mangaktu cheptharaga yengli chandi hazikwaida tumthakri kari haigadabano khangreda kedorage singna hayo chanbu masa nungaitabro aingonda hairaktre kaigino Sureshna thabokna lubadongna thabok chatkhribani ne taibang misingse angakpani aikhoina waba matamdadi kanana soi khoigidamak lepide ichanna waba taraba matamdadi aikhoigidamak lepibagi mahut paisana machin menkiduna tumina loina laikibani aduga muksu lanjadrabi ichanbu leikha taribini haiduna intokpibani thamoi wakhal hakchang pumba nahet pibagi chaina khanglibi ichanbu makhoi mayamna hena maisa hapiduna wakhal amuk tahanre ngasing arangta amuk nangi matengdagi khara kasi pharangai sida amuk hore ichanbu pauthokpiba nupana ha toina changhalli ngausinaduna ichat yolaga sel tali haiduna kaino haisibo hoji magi mafamda pressure piba yaba matam sunate anaba se phakrena amu horok le haningai leiti mabu akhan nungai na ba asuk kan hotnaringi sida legai warem thorem tobi mayam sigi machin tumba wahi mayam sina ichanbu amu horakadra khanbada khanbam khangre ahing su suk tumre ngasai dagi pukri mapa sida phamlambani wara male tumthakre chak sumaru mata chakidi